Olá, kolega sira, imi di'ak ka lae? Hamutuk fali ho ha'u, Vladimir Oliveira Moruk, iha programa Teleeskola. Ita-nia aula ba ohin loron, maka ita atu aprende no halo prátika kona-ba matéria ekonomia jestaun. Ho nia konteúdu mak oinsá halo análiza negósiu agríkola ba rezultadu produsaun mostarda mutin ka ho lian latina Brassica sinensis L. Di'ak, tuirmai, ha'u sei lori kolega sira hotu ba hatene kona-ba saida mak análiza negósiu agríkola ne'e rasik, no etapa prosesu ba halo análiza negósiu agríkola ne'e rasik mak hanesan saida. Di'ak, kolega sira, análiza negósiu agríkola ne'e rasik mak hanesan prosesu ida ne'ebé ita halo kalkulasaun ba kustu produsaun, ba kustu rendimentu, ba lukru, ba pontu kritikál vendas, no halo análiza viabilidade ba benefit cost ratio. Di'ak, kolega sira, tuir fali mai, ha'u sei lori kolega sira ba hatene kona-ba etapa prosesamentu halo análiza negósiu agríkola ne'e rasik. Di'ak, kolega sira, etapa prosesu ba halo análiza negósiu agríkola ne'e rasik mak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, maka prepara dadus. Segundu, maka determina kustu produsaun. Terseiru, maka determina kustu rendimentu. Kuatru, lukru. Sinku, ita determina pontu kritikál vendas. I últimu, ita determina benefit cost ratio. Di'ak, ida-ne'e maka etapa prosesamentu ba halo análiza negósiu agríkola ne'e rasik. Tuir fali mai, ita sei fila fali ba etapa primeiru maka preparasaun de dadus. Iha preparasaun de dadus ne'e rasik, hakfahe ba parte haat, mak hanesan, primeiru mak kustu fiksu, segundu maka kustu variavel, terseiru maka presu, i kuatru maka totál produsaun. Kustu fiksu, kustu fiksu mak hanesan halo instalasaun ba bee, halo instalasaun ba eletrisidade, hola enxada, hola sprayer, hola katana, hola metru, hola tali, no seluk-seluk tan. Kustu variavel. Kustu variavel mak hanesan hola fini, hola adubus anorgániku, aluga tratór, hola ai-moruk pestisida, no seluk-seluk tan. Presu. Presu maka sei determina tuir ita-nia, no mós tuir demanda merkadu nian rasik. Kuatru, maka totál produsaun. Totál produsaun, atu hatene kona-ba totál produsaun, maka ita sei bá hala'o prátika hamutuk iha terrenu. Di'ak, kolega sira, tuir fali mai, ha'u sei aprezenta materiál no ekipamentu sira ne'ebé presiza ba prátika. Mak hanesan tuirmai ne'e. Materiál ne'ebé primeiru, maka mostarda. Segundu, maka saku. Terseiru, maka formatu ne'ebé ita utiliza ba foti dadus. I kuatru, maka lapizeira. Di'ak, ida-ne'e maka materiál ne'ebé ita utiliza. Tuir fali mai ekipamentus. Ekipamentus sira ne'ebé ita utiliza ba prátika ne'e rasik mak hanesan, primeiru, maka balansu ou dasi. Segundu, maka metru. Terseiru, maka katana. Sinku, maka estaka. Sestu, maka tali. I últimu, maka kalkulatór, atu tulun ita iha kalkulasaun. Di'ak, ida-ne'e maka materiál no ekipamentus ne'ebé presiza ba ita-nia prátika ne'e rasik. Tuir fali mai, kolega sira, hamutuk ho ha'u ita bá hala'o prátika. Ha'u bá servisu iha ha'u-nia to'os. Ha'u bá servisu iha ha'u-nia natar. Ha'u kuda ai-han mesak oioin. Atu la susar kona-ba. Oke, di'ak, kolega sira, agora daudaun ita iha ita-nia fatin prátika, hanesan ohin ha'u hateten tiha ona iha aprezentasaun matéria katak ita sei bá foti dadus hodi hatene totál produsaun mostarda ba hektare ida. Di'ak, kolega sira hotu mai akompaña prosesu tetu totál produsaun mostarda ba hektare ida. Di'ak, etapa primeiru maka ita tenke survei fatin ne'ebé sai hanesan alvu ba ita atu foti sampel nian. Segundu maka ita sukat. Distánsia ne'ebé ita utiliza maka 1.2 metru vezes 5 metru. Hanesan tuirmai ne'e. Ha'u bá servisu iha ha'u-nia to'os. Ha'u bá servisu. hanesan ne'e distánsia ne'ebé ideál ba ita atu foti sampel. Tuir fali mai maka ita fó sinál azir, atu nune'e ita bele hatene katak orsida ita sei kolleita husi ida-ne'e to'o ida-ne'e. Depois de tirin azir, ita mós sei dada tali, atu nune'e mais fasil liu ita atu hatene. Di'ak kolega sira, depois de ita sukat hotu ona no ita dada ona tali, tempu tuir fali mai maka ita kolleita mostarda ne'ebé tama iha tali nia laran. Mai ita hotu akompaña. Di'ak kolega sira, depois de ita kolleita hotu ona mostarda ne'ebé ohin ita dada ona tuir distánsia ne'ebé ohin atan ha'u temi tiha ona, tuir fali mai ita foti mostarda ne'ebé ita kolleita tau ba karón. Di'ak kolega sira, depois de ita kolleita hotu mostarda, i ita hatama ona ba karón, tuir fali mai maka ita tetu. Di'ak kolega sira, depois de ita tetu ona, no ita hatene ona nia rezultadu todan, tuir fali mai ita lori ba halo análize de dadus. Iha análize de dadus ne'e rasik, maka ita sei konverte fali todan, rezultadu todan ne'ebé ita tetu ona ba hektare ida. Ho nia fórmula maka totál produsaun sobre área de telha vezes 10. Mai ita hotu ba halo análize de dadus. Di'ak kolega sira, ida-ne'e maka rezultadu dadus ne'ebé ita foti husi prátika. Maka hanesan primeiru, kustu fiksu, ho nia montante 652 dólares. Segundu, kustu variavel, ho nia montante 1590 dólares. Terseiru, totál produsaun, 25.000 kilograma ou 25 toneladas. I kuatru ka últimu, presu 0,25 centavos. Di'ak, ida-ne'e maka dadus ne'ebé atu tulun ita iha ita-nia análize negósiu agríkola ne'e rasik. Primeiru, ba kustu produsaun. Kustu produsaun mai husi totál kustu fiksu ho montante 652 dólares, mais totál kustu variavel ho montante 1590 dólares, hamutuk totál kustu produsaun hetan 2242 dólares. Segundu, totál rendimentu. Totál rendimentu mai husi totál produsaun vezes presu. Totál produsaun hamutuk 25.000 kilograma, konverte ba toneladas hamutuk 25 toneladas, vezes presu ho montante 0,25 centavos, hamutuk totál rendimentu hetan 6250 dólares. Terseiru, totál lukru. Totál lukru mai husi totál rendimentu menus totál produsaun. Hanesan ita hotu haree, totál rendimentu ho montante 6250 dólares menus totál produsaun ho montante 2242 dólares, hamutuk totál lukru hetan 4008 dólares. Tuir fali mai, kuatru, PCV presu. PCV presu mai mai husi totál kustu fiksu mais totál kustu variavel sobre presu, sobre totál produsaun. Totál kustu fiksu ho montante 652 dólares mais totál kustu variavel 1590 dólares sobre totál produsaun 25.000 kilograma, hamutuk PCV presu hetan 0,09 centavos. Kintu, PCV volume. PCV volume mai husi totál kustu fiksu mais totál kustu variavel sobre presu. Totál kustu fiksu ho montante 652 dólares mais totál kustu variavel ho montante 1590 dólares sobre presu 0,25 centavos, hamutuk PCV volume hetan 8968 kilograma. I ikus ba benefit cost ratio. Benefit cost ratio mai husi totál revenue ka benefísiu sobre totál kustu. Totál revenue ka benefísiu 4008 dólares sobre totál kustu 2242 dólares, hamutuk benefit cost ratio hetan 1,8. Di'ak, ida-ne'e maka rezultadu de dadus. Maka hanesan ne'e, ha'u hein katak ita-boot sira aprende hamutuk ho ha'u. Ikus liu, ha'u, Vladimir Oliveira Moruk, husi Eskola Téknika Agríkola de Natarbora, reprezenta ekipa sira hotu, la haluha hato'o agradese wa'in ba imi hotu nia atensaun. I ikus liu, keta haluha nafatin utiliza máskara, fase liman beibeik ho sabaun, mantein distánsia sosiál. I adeus. Tuku 5 Teresinu ami bá servisu. Tuku 8 Teresinu ami bá eskola. Tuku 3 Teresinu ami bá servisu. Sistema 583 eskola Natarbora. Tanba eskola SPP tenke ho pasiénsia. Atu hetan vitória liuhusi terus. Selu inan-aman kole liuhusi terus. Manu kokoreke rai besik naroman. Tuku 5 Teresinu ami bá servisu. Tuku 8 Teresinu ami bá eskola. Tuku 3 Teresinu ami bá servisu. Sistema 583 eskola Natarbora. Tanba eskola SPP tenke ho pasiénsia. Atu hetan vitória liuhusi terus.